Quoi? Enfin, non, mais il y a des gens drôles d'ailleurs. Qui était drôle? Une parole! Yes! Ініңді жақсылап отырғызасын. Ұстап ал сен. Ағатайды ұстап ал. Мен ұстап ал. Аяғын кіргіз бері қарай. Давай. Ұстадың ба? Папа алды да. Былай қарай кеттік. Кеттік ал. Итер. Қашы! Не свались. Что было? А, кино. Не хватало. Разделились. Холосик пит, ну? Ага.